Tabuk hwnkhe nimki swnamna nai tongo, watwi sek sek nai tongdi. Hwnkhe thok tungya kho. Khaina nai tongo, watwi sek sek khai chana muchungo hwnkhe ba watwi jora hwnkhe haino natin kutini chana muchungo hai hwnwi swrang khe khaina nai tongmani. Hwnkhe thok tungya kho tei kisa tungmani pore khiklai rwnai. Hwnkhe eko nugwi mankha na norok. Ordek tongkho, obo hwnkhe eko obo khai last ni. Nugwi mankha na eko ani nimki, hwnkhe hai phano kisa baji kora khe sermani ta ang eko naidi kaham kaham wng tongkha, hwnkhe eko watwi bo phai tongo hwnkhe ba. Hwnkhe eko o jaga dai tonwi rinai ta kurum kurum wngnai jak khaiwi, hwnkhe wasuk kwbangma chabai glak hai hinwi eko. Horo rogo ordek chai mano, tisai tonwi rinai. Tongkho tabuk chanai, hwnkhe oro duita kupulung khe tisai ri rwkha. Dekho, nimki. Tabuk chanai. Naidi bwswk kaham kaham wngwi tongkha. Bazar ni khai chamani sai nogo khai chamani chao hai da. Hai hinwi nang ice cream rok bazar ni cha chaliya. Mobile o nugwi selengma sisa. Di. Thik bo naile nang ano ba. Tamni. Ano hua hua. Bising kai masa sik. Tok pengjak tini horo hwnkha khe iko. Yang khe mai songwi tongo iko, o mai tei ekdom awang hai ekdom chwrap sugo mai chakha hwnkhe subuk subuk thongmani thongmani. Chicken. Hi, hello guys. Good night sabko. Tata, bye bye. Hambai sikam bazar khai tongo iko. Kwlwi kwlwi sido abo thogna. Chakumra bo sok iko, obono bwtwi sungnai tabuk diporo. Kaham kaham ekdom. Hwnkhe oro purno dalok bo tongo to, purno dalok hwnkhe hwnkhe eko bo hwnkhe hwnkhe twisa kothin rok hwnkhe sak rok mechar kha hwnkhe eko bo chakha hwnkhe twisa kothin sak mecharma rok hamo hai hinwi dalogwi sungjak bo, bo bahai dalok do purno dalok. Ani tomato buphang naidi bwthai thai tongkha, eko oro tei twi nwi, hwnkhe eko oro bo tongo, eko oro bo tongo. Yong tongkho? Nusi nugya nagadi. Boro oro da. O hai bisingo se pung bwla. Ani banta khulai nagana mosidung chanani bagwi. Banta. Ere rijak kho. Mosidung. Kwchang chagwi se pung nala boba. Banta khai paimani. Ani bari o. Hwnkhe chwng tabuk khe breakfast khailaigwna phungni mai chalailiya tini hwnkhe kok paite pai himani bo. Ta chalainai. Yango mui chamus da nangno. Chamus nangya no hai chari po. Mui ekdom mar khe songjak thoya thok totok. Chagra di thothok chainai gidi. Thokna. Ba aswk khe da phuli rw seriman bo. Ani tok phalmani rang eko tak phano tongkho, swbaiya kho ta ang abo khati tonmani 100 taka note mang. Phungni mamui songna nai tongo, chakumra bo mikhumu haplok no songwi risinai do. Eko chakumra tei kisa muitu manthogwi khe mikhumu haplok rwi risinai. Abo phaisa bo kaiya bwla mikhumu haplok hwnkha hwnkhe aro dalogwi songwi risinai hinwi ta. Karai se kisa chikonwi thangkha do ani naisala, karai bwsao chakumra hinwi se songna hinwi songmani hwnkhe babo songni mikhumu haplok mano hwnkhe twnwi rwphaikha ta ang hwnkhe chakumra bai mikhumu haplokno dalogwi songsinai hinwi songwi tongmani. Ama wngwi tongkha. Mui mun khai ko. Kwran khe songwi rikha.